Сунтаар улууһун дьаһалтатын 2020 сыллааҕы отчуота. Быйыл бэлиэ түгэнинэн бүтүн дойду үрдүнэн Российскай Федерация Конституциятын ылыныы буолла. Биһиги улууспутугар сүрүн тэрээһинэ муниципальнай быыбардар буоллулар. Балаҕан ыйын 13 күнүгэр Сунтаар улууһун баһылыгын быыбардааһына буолла. Улуус олохтоохторо избирательнай учаастакка кэлэн кыттыылара 57 бырыһыан. 86 ыалы 8 бырыһыаны ылан Сунтаар улууһун баһылыгынан Григорьев Анатолий Васильевич иккис болдьоҕор талылынна. Маны таһынан Сунтаар нэһилиэктэрин баһылыктарын быыбардарын түмүгүнэн Бүлүчээҥҥэ 94 сылы 7 бырыһыан ылан Сергей Барамыгин, Маар Күөлгэ 64 сылы 6 бырыһыан ылан Сергей Савинов, Күүкэйгэ 75 сылы 6 бырыһыан ылан Юрий Прокопьев, Түбэй Чаархаҥҥа 53 сылы 5 бырыһыан ылан Сергей Иванов уонна сход түмүгүнэн Тэҥкэҕэ 98 сылы 6 бырыһыан ылан Светлана Игнатьева баһылык солотугар киирдилэр. Сунтаар улууһугар 2020 сыл үйэтитии сүгүрүйүү сылынан биллэриллэн, Кыайыы 75 сылын бэлиэтиир уонна араас хайысхалаах үйэтитии үлэлэрэ тиһигин быспакка сыл устата бардылар. Онтон үксүтэ хоруона хамсыгынан сибээстээн куйаар ситимин нөҥүө көһүннүлэр. Ыам ыйын тохсус күнэ, кутурҕан күнэ, сэрии бэтэрээннэрин эҕэрдэлээһин, кыайыыга анаммыт араас кинигэлэр сүрэхтэниилэрэ, киинэлэр оҥоһуллуулара, оҕо дьоҕурун сайыннара киин «Наследника Победы» бырайыак олоххо киириитэ. Ону таһынан хас биирдии нэһилиэккэ улуу буойуттарга сүгүрүйэр өйдөбүнньүктэр оҥоһуллулар уонна сөргүтүлүннүлэр. Онтон Сунтаар нэһилиэгэр Кутурҕан томторугар Албан аат болуоссат арылынна. Быйыл Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун 120 сылыгар улахан суолталаах түгэнинэн тумус туттар биир дойдулаахпыт Матвей Евсеев уонна улуус дьаһалтата үбүлээһининэн тутуллан, Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун норуот уус-уран айымньытын киинэ арылынна. Быйылгы сылга хоруона хамсыга соҥноон ураты сыл буолла. Ол курдук бу түгэҥҥэ дойду үп-харчы, экономика өттүгэр улахан күчүмэҕэйдэри көрүстэ. Ону ол диэбэккэ, бу сытыытык турар ыйытыктары быһаарар сыаллаах араас үлэ барда. Сыл устата ыарыыны кытта охсуһан оперативнай штаб үлэлээтэ. Онтон Сунтаардаах кииннэммит балыыһа үс обсерваторынан ыалдьыбыт дьону көрөр, истэр, эмтиир. Хас биирдии киһи доруобуйата чэбдик буоларыгар маҥан халааттаах быраастарбыт түүнү-күнү аахсыбакка үлэлииллэр. Ону таһынан нэһилиэктэринэн волонтердар үлэлээн аҕам саастаах дьоҥҥо көмө буолаллар уонна уопсай дьиэлэргэ дезинфекциялааһын үлэтин ыыталлар. Улуустааҕы административнай хамыыһыйа нэһилиэнньэ дьоно тэрилтэлэр хамсыктан харысхаллаах буолалларыгар үөрэтии, ыҥырыы, бэрэбиэркэлээһин үлэтин ыытан бэрээдэги олохтууллар. Бу ыксаллаах түгэҥҥэ улуус нэһилиэк дьаһалталара биир дойдулаахтарбыт, урбаанньыттар олохтоох балыыһаларыгар, быраастарга арааһынан көмөлөһөллөрө үтүө дьыала. Доруобуйа харыстабыла. Ковид ыарыытын диагностикалыырга ковиднай лаборатория арылынна. Ыам ыйын бүтэһигиттэн барыта 2700 анализ оҥоһулунна. Хоруона хамсыга саҕаланыаҕыттан барыта 377 киһи ыарыйда. 323 киһи үтүөрдэ, 14 киһи тыына быһынна. Быйыл биһи улууска барыта аҕыс быраас кэллэ. Элгээйигэ, Тойбохойго, Сиэйэҕэ терапевт быраастар, поликлиникаҕа хирург, психиатр быраас, оҕо поликлиникатыгар педиатр, терапевтическай отделениеҕа терапевт, ординатор быраас. Элгээйитээҕи врачебнай амбулаторияҕа гериатрияҕа биэс койка, хирургияҕа искэҥинэн ыарыһахха биир койка аһылынна. Улахан дьон уонна оҕолор поликлиникаларыгар комплексное развитие сельских территорий программа современный облик сельских территорий тосхолунан капитальнай өрөмүөннэр бардылар. Маны таһынан компьютернай томография больничнай комплексыгар эмиэ өрөмүөн үлэтэ барда. Толоон нэһилиэгэр «Развитие системы оказания первичной медико-санитарной помощи» национальнай программа чэрчитинэн фельдшерскай-акушерскай пуун үлэҕэ киирдэ. Биир Россия политическай партия линиятынан «Спасибо врачам» диэн акция тэриллэн, региональнай политическай партия Саха сиринээҕи салаатын секретарэ Айсен Николаев уонна Дьокуускайдааҕы исполнительнай комитет секретарэ Владимир Аммосов өйөһөннөрүнэн Саха сиригэр икки саҥа патриот массыына кэлбититтэн биирэ Сунтаар улууһугар кэллэ. Саҥа тутуулар. Сунтаар улууһун үрдүнэн үлүгэрдээх тутуу үлэтэ бара турар. Сунтаар нэһилиэгэр «Содействие занятости женщин. Доступность дошкольного образования для детей» программанан «Демография» национальнай бырайыгынан 204 миэстэлээх оҕо уһуйаана тутуллан бүтэн эрэр. Бассейнаах спортивнай комплекс тутуутугар аукциона түмүктэннэ. Онтон улахан дьон уонна оҕо поликлиникаларыгар капитальнай өрөмүөннэр бардылар. Саха сирэ 21 үйэҕэ республикатааҕы тосхолунан Сиэйэ нэһилиэгэр элбэх хайысхалаах култуура уонна спорт киинэ тутулла турар. Улуус бүддьүөтүттэн кыттыһан Бүлүчээҥҥэ, Сунтаар сэлиэнньэтин Абаҕа түөлбэтигэр, Илимниир, Хадан нэһилиэктэригэр культурно-спортивнай комплекстар, Күндэйэҕэ био миэстэлээх оҕо уһуйаана тутулла тураллар. Бордоҥ нэһилиэгэр 160 миэстэлээх Айыллаан социально-культурнай киин тутуута саҕаланна. Быйыл сыбаайата түстэ. Кэмпэндээйигэ түөрт квартиралаах эдэр специалистар олорор дьиэ үлэҕэ киирдэ. Куокуну орто оскуолатыгар «Успех каждого ребенка» федеральнай программанан спортивнай саала өрөмүөннэннэ. Киристээххэ «Благополучие и процветание Сунтарского улуса» тосхолунан таас оскуола тутулла турар. Бүлүчээн техническэй лицей интернатыгар обшивка уонна ититии үлэтэ ыытылынна. Хоруона хамсыга төһө да харгыстары таһаардар, Хоро, Түбэй Дьаархан оҕо уһуйааннарыгар, Күндэйэ, Хадан, Толоон, Бордоҥ уонна Сунтаар оскуолаларыгар өрөмүөн үлэлэрэ ыытылыннылар. Сунтаарга култуура уонна уонна сынньалаҥ пааркатыгар туос моҕол ураһа тутулунна. Саха Республикатын правительствотын уонна муниципальнай оройуон икки ардыгар сөбүлэгинэн олорор дьиэннэн хааччыллыыга 2020 сылга 9617 ыалы 44 квадратнай метрэ олорор дьиэ киириэхтээх. Ол иһиттэн ИЖС 7700 квадратнай метрэ. Ол курдук 14 квартиралаах олорор дьиэ Б корпуһун иккис түһүмэҕэ бүттэ. Сунтаар Хеленнитин Октябрьская уулусса Хеттон 6 дробь 2 нүөмэригэр Хүрбэ квартиралаах олорор дьиэ В корпуһа үлэҕэ киирдэ. Туойдаах нэһилиэгэр 145 сылы Хүрбэкки квадратнай метр иэннээх 4 квартиралаах олорор дьиэ, Илимниир нэһилиэгэр 294 сылы 80 квадратнай метр иэннээх 8 квартиралаах олорор дьиэлэр үлэҕэ киириэхтэрэ. Муниципальнай оройуоҥҥа 2019 сылтан 2025 сылга диэри 1294 гражданнар хаарбах туруктаах дьиэлэртэн саҥа дьиэлэргэ көһүөхтээхтэр. 2020 сылга 68 квартиралаах 5 этээстээх олорор дьиэ тутуута саҕаланыахтаах. Тутуу 2021 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Билигин бу тутуу тохтотуллан турар. Дабаан строй күүһүнэн Сунтаар сэлиэнньэтигэр 70 лет октября уулуссаҕа 1 В нүөмэригэр 4 этээстээх 47 квартиралаах олорор дьиэ үлэҕэ киириэхтээх. 2021 сылга Сунтаар сэлиэнньэтигэр 70 лет октября 1 Б аадырыһыгар 4 этээстээх 36 квартиралаах олорор дьиэ тутуута хаҕаланыахтаах. 2022 сылга үлэҕэ киириэхтээх. Олохтоох айан суол тэрилтэ 2020 сылга Кутана нэһилиэгэр икки этээстээх 12 квартиралаах олорор дьиэ тута сылдьар. Онтон Сунтаар энерго тэрилтэ Туойдаах, Илимниир, Аллыҥа нэһилиэктэригэр уопсай дьиэлэри тутан түмүктээн эрэр. Бии улууска тулаайах уонна көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолор аҕыһын үстэр. Кинилэри олорор дьиэнэн хааччыыга социальнай харалта уонна үлэ министиэристибэтэ тоҕус киһи дьиэннэн хааччыллалларыгар испииһэккэ киирэр докумуон үлэтэ барар. Эдэр дьону дьиэлээһин обеспечение жильем молодых семей уонна обеспечение качественным жильем и повышение качества жилищно-коммунальных услуг на 2020-2024 годы государственная программанан биһи улууска 16 эдэр ыал туһанан саҥа дьиэлэннилэр. Суол оҥоруутугар Киристээх Хордоҕой айан суол тутуута түмүктэннэ. Саха Республикатын суол фондатыттан бырайыктааһыҥҥа үп көрдөөн сайаапка оҥоһулунна. Сунтаар Сардаҥа айан суолугар өрөмүөн үлэтэ түмүктэннэ. Сардаҥа Тэҥкэ суолугар ямочнай үлэлэр бардылар. Олорор дьиэ уонна коммунальнай хаһаайыстыба сайдыыта. Сыл бүтүүтүгэр олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба Сунтаардааҕы филиалыгар 29 котельнай 10 уу ыраастыр станциялар Хүрбэт икки нэһилиэги ититиинэн уонна иһэр уунан хааччыйан олороллор. Сунтаар нэһилиэгэр улахан хочуолунай үлэҕэ киирэн түөрт хочуолунай сабылынна. Дьаархан, Маар Күөл, Элгээйи култуура дьиэтин хочуолунайдара уларытылыннылар. Уопсайа 15 хочуолунай өрөмүөннэннэ. Жилкомсервис тэрилтэ 6 хочуолунайдаах. Быйыл икки хочуолунайга өрөмүөн үлэтэ ыытылынна. Сайдам тэрилтэ үлэлиэҕиттэн 18 муниципальнай тэриллиилэргэ бөҕү тоҕор сирдэр схемалара бэрэбиэркэлэннэ. Госреестр бэлэмнэннэ алта нэһилиэккэ кытаанах тобохтору тоҕор сирдэргэ дуогабардар оҥоһулуннулар. Саха Республикатын правительствотын дьаһалынан алта модульнай уу ыраастыр станциялар Бүлүүчээн, Бордоҥ, Кириэстээх, Уустуйа, Күндэйэ, Элгээйи нэһилиэктэригэр бэрилиннэ. Уу ыраастыр станциялар кыамталара улаатарын туһуттан уу сүүрэр ситимнэри тардарга үбүнэн кыттыһан Бордоҥ, Кириэстээх, Маар Күөл, Элгээйи нэһилиэктэригэр тардылынна. Барыта 2280 миэтэрэ. Бүлүүчээҥҥэ Элгээйигэ ыраастаммыт ууну атылаһарга аппарааттар туруорулуннулар. Сибээс уонна куйаар ситимин сайдыыта. 2020 сылга Сунтаар улууһугар ГПОН ситим Түбэй Дьаархаҥҥа, Сиэйэҕэ, Кутанаҕа, Күүкэйгэ, Толооҥҥо, Хороҕо, Күндэйэҕэ, Устуйаҕа, Хадаҥҥа, Илимнииргэ, Аллыҥаҕа, Уһун Күөлгэ, Киристээххэ уонна Сунтаар Хомустаах түөлбэтигэр тутулунна. Куокуну Кириэстээх, Устуйа Кэмпэндээйи ыстаансыйалар икки ардыларынааҕы оптическай ситим үлэҕэ киирдэ. Тыа хаһаайыстыбата. Сунтаар улууһугар агропромышленнай комплекска алта тэрээһиннээх хаһаайыстыба, 21 потребительскай кооператив, икки кредитнай потребительскай кооператив, биэс аһы-үөлү бэлэмниир тэрилтэ, 104 урбаанньыт, 1426 подсобнай хаһаайыстыба, хүрбэ үс үүт тутар пууннар бааллар. Ахсынньы бастакы күннээҕи көрдөрүүнэн улууска сүөһү ахсаана 14 705 төбө. Ол иһиттэн ыанар ынаҕа 5666 төбө. Сылгы 14 тыһыынча биоһун, сибиинньэ 217, куурусса 1895. 1864 туонна эти ыллыбыт, үүтү ыаһын 13 187 туонна, сымыыт 467 тыһыынча устуука, 7397 ыалы 6 туонна үүт астанан таҕыста. Кормовой культура 1674 ыалай 9 гаа сиргэ ыһылынна, 1610 ыалай 9 гаа бааһына хомулунна, 64 гаа бааһына учуоттан уһулунна, биир сыллаах култуураны хомуйуу 2373 туонна, Элбэх сыллаах култуураны хомуйуу 428 сыалай 5 тонна буолла. 34 463 от оттонно, сиилэс 4207 тонна бэлэмнэннэ. Туораахтаах култуураны хомуйуу 867 тонна, ол иһиттэн эчимиэннэн 285 тонна, эбиэс 582 тонна. Үүнү биир гааттан 12 сылай 9 9 центнер. Хортуосканы хомуйуу 703 сыалай 4 тонна буолла. Үүнүү биир гааттан 49 сыалай 9 центнер. Развитие кормопроизводства тосхолу толорууга 2020 сылга 6 тэрилтэ субсидия ыллылар. Государственная поддержка финансового оздоровления скотоводческой организации тосхолунан 10 тыа хаһаайыстыбатын тэрилтэлэрэ КФХ-лар субсидия ыллылар. Создание систем поддержки фермеров и развитие сельской кооперации региональный проект Агростартап гранын үс саҥа саҕалыыр фермер сүөһү иитиитигэр ыллылар. Ол иһиттэн Афанасий Прокопьевич Семенов Уһун Күөл, Иванова Дарья Егоровна Элгээйи, Дьяконов Афанасий Петрович Күндэйэ. Материально-техническэй базаларын тупсарыыга үс кооператив Сырдык аартык, Благо аҕыс, Уйгу, СХПК-лар субсидия ыллылар. Туораахтаах култуураны үүннэрэргэ ороскуоту сабынар субсидияны Кириэстээх СХПК Николай Иванов КПХ ыллылар. Үс тонна саҥа сиэмэ хортуоска ыларга Василий Васильевка субсидия бэрилиннэ. Племенной хаһаайыстыба тэринэргэ Киристээх СХПК саха ынахтарын иитигэ ороскуоттарын сабыытыгар Элгээйи КХ субсидиялары ыллылар. Киристээх СХПК Куокунуга 120 ынах турар хотонун туттарыыга ороскуотун сорох чааһын сабарыгар субсидия бэрилиннэ. Быйыл олус элбэх хотон тутулунна. Куокунуга 120 ынах турар хотоно СХПК Киристээх, Илимнииргэ 120 ынахха хотон СХПК Ил Тосхол, Уһун Күөлгэ Сеттон түбэҕэ хотон КФХ Семенов Афанасий Прокопьевич, Сунтаар Бэрэ учаастагар 100 ынах турар хотоно, Үс сайылык үлэҕэ киирдэ, Куокунуга СХПК Киристээх, Киристээххэ Бордоҥ учаастагар СХПК Киристээх, Күндээҕэ Ньэккэй учаастагар СХПК Сырдык аартык. 26 нэһилиэккэ 351 километр усталаах оҕуруоттааһын үлэтэ ыытылынна. Былаан 470 километр. Федеральнай программанан Кутана нэһилиэгэр сайыҥҥы уу ситимэ тардылынна. Хадан нэһилиэгэр уу ситимин тардыыга үлэ бара турар. 2020 сылга атын уустартан 562 ынах кэллэ. Бырамыысылынас сайдыыта. 2020 сыл түмүгүнэн Кэмпэндээйитээҕи туус хостуур компания 1845 тонна туу хостоото. Бүгүҥҥү күҥҥэ компания нэһилиэнньэҕэ анаан аһылыкка туттулар тууһу 3-5-10 килэ ыйааһыннаан анал мөһөөччүккэ кутан атыылыыр. Барыта 30 тонна аһылыкка туттуллар туус оҥоһулунна. Билигин производствоны сыаҕа кэҥэтэр, сөптөөх кээмэйгэ диэри тууһу куурдар, сиидэлиир сушилка, суулуур оборудование ылар былааннаах. Тыа хаһаайыстыбатыгар туттуллар лизун оҥоруута үлэлиэхтээх, барыта 10 тонна оҥоһулунна. Сунтаар сэлиит тэрилтэ 32 869 сыалай 77 тонна таас чох, 26 236 тонна селит хостонон батарылынна. 76 941 сыалай 25 литрэ убаҕас оттугу туһаҕа гааһы таһаарда. Сунтаар Уустуйа сырынан паром үллээтэ, айан суоллары өрөмүөннээһин үлэтэ барда. Нэһилиэнньэ олоҕун тупсарыы. Нэһилиэнньэ олоҕун тупсарыыга улуус баһылыгын уурааҕынан социальная поддержка и семейная политика, профилактика правонарушений, безбарьерная среда жизнедеятельности инвалидов и других маломобильных групп населения диэн үс муниципальнай тосхол кэскиллээхтик үлэлиир. Манна олоҕуран нэһилиэнньэттэн барыта 64 сайабылыанньа киирдэ. Олортон бион сайабылыанньа 78 сыла биир бырыһыан толорулунна. Барыта бион киһиэхэ мөлүйүөн бион тыһыынча холкуобай көмө оҥоһулунна. Общественнай тэрилтэлэри өйөөһүҥҥэ мөлүйүөн 710 тыһыынча холкуобай араас тэрээһиннэргэ, граннарга көмө буолла. Сунтаарга 58 киилээх 12 народнай дружина үлэлиир. Народнай дружинаҕа 555 тыһыынча 931 солкуобай субсидия бэрилиннэ. Доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо көмө буолар тосхолунан 840 тыһыынча солкуобай көрүлүннэ. Бу тосхолунан адаптированный спорка кытта барар спортсменнарга кэлэр-барар бырайыстара төлөннө. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуута. Нэһилиэнньэ дьарыктаах буолуутун киинигэр 1575 үлэ көрдөөччү бэлиэтэннэ. Ол иһиттэн 952 эр киһи, 623 дьахтар. Олортон 478 киһи үлэ миэстэтин булла. Билигин дьарыктаах буолуу киинигэр учуокка 751 киһи турар. Үлэтэ суохтары анал үөрэхтээһиҥҥэ 24 идэҕэ 94 киһи үөрэннэ. Ол иһигэр погрузчик суоппардара, бульдозерист идэлэригэр. Быстах кэмҥэ үлэннэн 144, общественнай үлэни 10 киһи хабылынна. АЛРОСА компания 25 киһи үлэҕэ ыытылынна, Чайыҥдаҕа 12 киһи. Үөрэҕирии. 2020 сылга республикаҕа оскуола иннинээҕи үөрэхтээһин сүүс сыла. Сыл саҕаланытыгар 32 оҕо уһуйааннарын салайааччылара Санкт-Петербург куоракка квалификацияларын үрдэтэн кэллилэр. Оскуола иннинээҕи биэстэригэр диэри саастаах доруобуйалара кэһиилээх оҕолору сайыннарар сыалтан Сунтаар иккис нүөмэрдээх оскуола баазатыгар Сардаана уһуйаан туспа бөлөх арыйан оҕону сайыннараллар. Сунтаарга Чебурашка, Күндэйэҕэ Күнчээн уһуйааннарга кылгас болдьохтоох кэмҥэ оҕо сылдьарыгар эбии миэстэлэр арылыннылар. Быйылгы үөрэх түмүгүнэн 14 оскуола 45 үөрэнээччитэ «За особый успех в учении» мэтээлинэн наҕараадаламмыттара. Хоруона хамсыгынан сибээстээн бары оскуолаларга балаҕан ыйын бастакы күнүттэн санитарнай-эпидемиологическай нуорманы тутуһан үөрэх дьыла саҕаламмыта. Хас биирдии оскуола рециркулятордарынан. термометрдарынан хааччыллыбыттара. Национальнай бырайыагынан Элгээйи уонна Кутана оскуолаларыгар «Точка роста» диэн цифровой уонна гуманитарнай профиллар сайыннара класстар олоххо киирдилэр. Онтон Сунтаар иккис нүөмэрдээх Тойбохой оскуолаларыгар «Цифровая образовательная среда» бырайыак олоххо киириитэ улахан ситиһии. «Шаг будущее» научно-практическай кэмпириэнсийэ кэтэхтэн ыытылынна. Муниципальнай түһүмэҕэр 12 секцияҕа 148 үөрэнээччи кытынна. Кыайыылаахтар республикатааҕы түһүмэххэ кыттыахтара. Бүтүн Россиятааҕы Олимпиада муниципальнай түһүмэҕэ 26 предмеккэ ыытылынна. Билет будущее профориентационный бырайыак үгэскэ кулуйда. Бырайыакка 16 оскуолаттан 481 үөрэнээччи кытынна. Инникитин идэ таларга бу бырайыак төһүү күүс буолуоҕа. Молодые профессионалы күрэс үөрэнээччилэр ортолоругар киэҥ билиниини ылла. Эбии үөрэхтээһин барыта дистанционно ыытылынна. Үөрэнээччилэргэ «Мой личный рекорд», «Живи, твори, не угасай», «Наследник Победы» проектар олоххо киирэллэр. Биир сүрүн ситиһинэн Кэмпэндээйи санаторийыгар сир уустара республикатааҕы үөрэтэр, чэбдигирдэр киин арылынна. Андрей Павлов аатынан Сунтаардаах бастакы нүмердээх оскуола «Цифровая экономика» национальнай бырайыакка кыттан кыайыылааҕынан тахсан федеральнай граны ылан, 21 күн устата 100 үөрэнээччи математика, информатика, цифровой технология тиэмэлээх лабораторияларга робототехника кытыннылар. Кыайыылаахтар Москва куоракка бардылар. Современный облик сельских территорий диэн государственнай программа чэрчитинэн комплексное развитие сельских территорий тосхолунан Сунтаардааҕы бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа паас автобус кэллэ. Оскуола кэллэктиибэ саҥа тимир көлөнөн үөрүүлэрэ үгүс. Култуура. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун 120 сыллаах юбилейгэр норуот уус-уран айымньытын киинэ арылынна. Алгыстаах ытык бэлиэ сэттэ улууһу кэрийэн кэллэ. Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута айан күрэс саҕаламмыта. Зверев түмэлэ республикатааҕы Зверевскэй ааҕылар научно-практическай конференция тэрийдэ. Олоҥхо уонна хомус ыйыгар араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол иһигэр эр киһи доллоһута туойдаҕына аһаҕас республикатааҕы күрэс, Хомус тайм видеоролик күрэһэ, онтон да атыттар. Быйыл Леонид Попов аатынан Сунтаардаах кииннэммит библиотека сүүс сылын бэлиэтээтэ. Бу тэрээһиҥҥэ республикатааҕы библиотека туһунан хоһоон күрэһэ тэриллэн, Вячеслав Хон тылларыгар, Анна Тотонова матыыбыгар ааҕар дьиэ ырыа сүрэхтэннэ. Ону таһынан Сиэйэ уола Леонид Попов Отуу уота ырыата сүрэхтэннэ. Кинигэлэри кытта үйэлэр уҥуордаан быыстапка турда, электроннай өҥөнү оҥорор сектор арылынна. Билигин кинигэ тахсара күүтүллэр. Быйыл Николай Чуор 85 сыла. Маныаха кини олорбут сиэйэтигэр дьонноро саха балаҕанын тутан арыйдылар. Ырыа-хоһоон түһүлгэтэ төрүттэннэ. Кыайыы 75 сылыгар сэрии бэтэрээнин Илья Яковлев аатын үйэтитэр. Сунтаар сулуһа 60 плюс аҕа саастаахтарга айар дьоҕур күрэһэ тэрилиннэ. Кыайыылааҕынан Сунтаар нэһилиэгин олохтооҕо 80 саастаах Семен Павлов буолан Илья Яковлев оҕолоро сиэннэрэ туруорбут Белокурихаҕа икки киһиэхэ сынньана, эмтэнэ барарыгар путевка ылла. Маны таһынан бары өрөгөй күннэр, бырааһынньыктар куйаар ситимин нөҥүө ыытылыннар. Кэнники Добун уораҕай ыалдьыта түүҥҥү Сунтаар дьон күүтэр биэриилэринэн буоллулар. Сыл түмүгэр Түһүлгэ народнай ансамбль республикатааҕы фольклориада күрэһэр кылаан кыайыылаах буолан Россияҕа Саха сирин чиэһин көмүскүү барар буолла. Спорт сайдыыта. Сунтаар улуугар спорт уонна маассабай физическэй культура сайдарыгар утумнаах үлэ барар. Статистика көрдөрүнэн спордунан дьарыктанар киһи ахсаана элбээн иһэр. Билиҥҥи туругунан спордуну утумнаахтык дьарыктанар киһи ахсаана 10 130 киһи. Нэһилиэнньэ ахсааныттан ыллахха, 46 ыалай 7%. 2020 сылга спорт олох оҥкула федеральнай бырайыгынан Алмаз стадиоҥҥа гутуону туттарар былаһаакка олохтонно. Бу сылга хоруона хамсыгынан үгүс тэрээһиннэр куйаар ситиминэн ыытылыннылар. Онтон биирдэстэрэ Саха Республикатын күнүгэр аналлаах дьиэ кэргэнин спорду өйүүбүт республикатааҕы күрэскэ икки дьиэ кэргэн бириистээх миэстэҕэ тигистэ. Национальнай остуол оонньуутугар биһиги улуус бастакы, иккис, үһүс миэстэлэри ситистибит. Сунтаар улууһун спортсменнара 10 республикатааҕы, 15 Саха Республикатын чемпионатыгар, икки Уһук Илиҥҥи федеральнай уокурук чемпионатыгар, биэс Бүтүн Россиятааҕы күрэхтэһиилэргэ, биэс Россия чемпионатыгар, биир Россия Кубогын иһин, биэс норуоттар иккардыларынааҕы, биир Европа чемпионатыгар кытыннылар. Сыл түмүгэр спорт салалтатын үлэһиттэрэ спорт бэтэрээннэригэр мас уонна муус бэлэмнээн биэрэн үтүө дьыаланы оҥордулар. Эдэр ыччат хамсааһына. Кулун тутар сүүрбэ тохсус күнүгэр Сунтаар улуугар волонтердар штабтара тэриллибитэ. Волонтердар көмөлөрүнэн аҕам саастаах дьоннор уонна самоизоляция олорор дьон аһынан эминэн хааччыллан олордулар. Ону кытта уопсай дьиэлэри дезинфекциялааһын үлэтэ барда. Хоруона хамсыгын саҕаланытыгар 134 волонтер үлэлээбитэ. Барыта 2888 сайаапканы толорбуттара. Онтон кэнники 71 волонтер 3067 сайаапканы толордулар. Маны таһынан Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө атырдьах ыйын 24-29 күннэригэр Сунтаар эдэр ыччата сэриигэ барбыт 700 буойун суолларынан Сунтаар турукта Сунтаар маршрутунан сатыы хааман кэллилэр. Бу тэрээһин түмүгүнэн документальнай киинэ уһулунна. Урбаан сайдыыта. Сунтаар улууһугар барыта 657 киһи аччыгый уонна орто урбаанынан дьарыктанар. Быйыл Мин бизнеһим киин Сунтаар улууһугар туспа турар салаата арыллан үлэтин таһаарыылаахтык саҕалаата. Развитие предпринимательства и туризма в Сунтарском улусе программа 6 миллион 553 сыалай 2 тыһыынча солкуобай муниципальнай улуус бюджетиттэн 3 миллион 334 тыһыынча солкуобай государственный бюджеттэн. бүддьүөттэн көрүллүбүтэ. Аччыгый уонна орто урбаанньыттар ороскуоттарын уонна коммунальнай өҥөнү оҥороллоругар чааһынай уһуйааннарга көмө оҥоһуллубута. Центр бизнеса тэрилтэ хайдарыгар 2 мөлүйүөн 500 тыһыынча солкуобай көрүллүбүтэ. Урбаан сайдыытыгар сэттэ ИП субсидия ылбыттара. Саха сиринээҕи ГАТ кытта Сунтаар улууһугар Мой бизнес киин бииргэ үлэлээһиннэринэн Саха Республикатын судаарыстыбаннай бүддьүөтүттэн 3 мөлүйүөн 414 тыһыынча солкуобай субсидия ылылынна. Субсидияны 48 урбаанньыт туһанна. 2020 сыл төһө да ыарахан тыҥааһыннаах сыл буоллар, былааннаммыт үлэлэр төһө кыалларынан бардылар. Ол курдук саҥа тутуулар, улууспут сайдыытыгар туһуламмыт араас элбэх үлэлэр түмүктэрин көрөн киһи үөрэр. Ону кытта нэһилиэнньэ дьоно үтүө санааларынан гражданскай көҕүлээһиннэринэн олус элбэх аһымал акциялар, интэриэһинэй тэрээһиннэр сүргэни көтөхтүлэр. Үлэ барар, улуус сайдар.